Beri hinjanai rok busano kebyong ni bisingti tong kesep ni bisingti jengjal ni bisingti ke satong watei hinjawoi ogo taljugu juwoi hayonggo tubuo phiaba abosa hinjanai rok mutani selaiporo kotor buma bufa hinjanai rok no baksa busarok kifilei mukti simi riwi klango obo haino mangpli kasoi faika khumulung break kwataro yakung hanang riya khayei satong manjak riya khayai bosa khoroksano pusiwui tububani phiaba buma bufano mokole mukti khiklai riwui thangnai 3 September salmaribo nokni ongkhori thangka sikla boslok omorengkene BCTC ni mung Disha Deborma tabok busano ganao maniangei buma mokolni mukti phurei khiklai jekhane tongo gaham tongdi bumani samplibo tongphaidi ani khorangde khnawi de tong noko dakti kifil faidi hine kapkha asu simia hasten lukurokno kebo Disha Debormano nugui tongkhe sahonon bagibo koimong narkha angno ni buskango phaimani taron kha totono nukhul bayo ani mung kiron Deborma ani busat Disha Deborma hanai September 3 tarik nong nokhomani tahu phaya nogo boba borbo tongkha borbo akha jekhani pan tongthun olukuro otakuro bono diri nukhang khaiba nor kisa sahoda baidi bo jekhani pan tongthun bo bina mana nogoi nogo kipil phanyan ingko an besa salah satu si masa Mesuro boyos khna bini bin boyos khotoro lagi 18 running tongo bo jagani simi mane bini tabuk tongmani le bo jaga onorok tong Bera kuatar. Codo Kumulung. nomor bera kuatar. khomolong dong mali bere kwataro tongo abu bo jagano khusang ke norok thanarogo thangai sada saika chrai kuma mana tiro thanawo kisa janogi mari kha songo to pare nai to gui manai kha gana gini bini dolong no bosung sungka bini dolong bo agi phaka tabu nugia balo kha hini sadai bo tongo ke bini yak rogole mobile rok puri dia bini yago mobile ko mani o 3 tarigo no nogo family apro no ang sumani babu nini yang ni phone ke boro angkol khaibo switch off ma dolong ni yago kai phayu ini bo sau nungba ta ni dol ni yago bo to ni phone ba ni yago sto nang ang tharigo phone ti pheke nyang nam lama ni sawi ta san no khothang mani bo tau sok ba ya bo boro bo tong obusa nung boro tawa bo nung jese sukpa na hasalo tongton gana phan tongton ang boro na chuna ba bo ani gana tongwa no nung ya na nung pai dia no nugoi samung kuri ba bo hapung su tulai ba ya sen sam ta sa sinani oh baba nung kuri khnani khorang ro nung je khan pan tong ni ba bo kifili haide bahai bini sak duk rokle bo ma hai tai sak bo tabu Sakira keram kolok sakta. khnai bo barate bini je photo kai khnai kolok ma no tabu bono nuk nai ro buknai bara no nugana buknai bara khai dari mani malo kha mas mas ro thaka nong ni soi para ke bo jaga bo ছয় পারা গাই ব্রহ্মসরা 36 পারা Post office kacha mongol PST mongol. পোস্ট অফিস গে খাচিয়া মঙ্গল পিএস তেলিয়ামুরা ke norok thana thangma ke khumulungni radapur thana da thang na telemro da thang খুমলুংনি রাধাপুর ke babuni bu mukhe bin babuni bu thang Manbu mukai susi. susil da borma norok tamu wansuk tabuk ni ni chrai o khumulung elaka wono tongo ni da wansuk na Abo wanchu
তো মায়ানো গানা গাইনি দं তো ফাইজাमु खोरै खाना हिनि आंखाय वान दं ना खोरै खाना माने बमाहाय खोरै खाना हासा लगरे थांगा बरबो थांगा ब दल बायबो थांगा हायता जेरै रंनि दल बसं सिनि कुलपाया बले जे सानिबो साबाय फान दंथ' बर' बसनो नुगुय आनिबो सानो किबिले बुजौगै तनि फायतन 왜 아승 없다 아바바 눈물어와 이거 원은 그나이는 너가 아바바는 저서 하사는 반동데 아바바는 너가 기빌리 파지 바보 알아 네 무슨 내가 그냥 하사가 더러워 줄이야 바보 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 누구보다가 더 바보 바보는 요새 하사가 반동데 너 기필리 바보 너만도 받아 사나냐네 너만도 받아낸 맛이 바보 바보 স্বর্ণকমল জুয়েলার্স তুবুই ফাইকা স্বর্ণ শারদর্ঘ 2022 26 সেপ্টেম্বর নিসিমি 2 অক্টোবর জরা অফারনি জরাও দঙ্গ হিরানি কানমানেনি বাইনাও 100% খাইক্লাইমু তাই আবনো কারে দঙ্গ রাংসাকনি কানমানেনি বাইনাও 25% খাইক্লাইমু মেগা লাকি ড্রও দঙ্গ কাইনেই রাংসাকনি নেকলেস সেট তাই কাইসা হিরানি নেকলেস সেট aboni yagulo lucky draw tongo kaitham home appliance tai tongo keplainani shep kaham joto manei paimani logiwo tongnai kaham yakpai tai logiwo 2000 rangni gift voucher kecham kanmanei no slai ketal hallmark gnang rangchakni kanmanei painani shep kaham rejagai tongo terni o jorarok tongthok mungkublong engthung aboni logi স্বর্ণকমল জুয়েলার্স নিনি সেলাই তাইব খাচু